Ini perihal sang peneduh yang terlahir dari damai dan tenteram tatkala siang mahupun malam. Selamat datang ke bahagi ruang. Okey, sebelum kita mendapatkan suatu design ataupun reka bentuk yang sesuai untuk sesuatu ruang, perkara yang perlu dititik berat adalah pemilik itu sendiri. Kita perlu melakukan background check ataupun pengkajian latar belakang pemilik itu sendiri. So dalam konteks kita pada hari ini, klien kita adalah Encik Adam, 29 tahun. So setelah kita melakukan beberapa background check dan kita faham benar dalam setiap urusan untuk kita menyediakan suatu ruang dan designer itu mempunyai suatu kata kepakaran ataupun keinginan tersendiri untuk menyediakan atau memastikan design yang pada mereka itulah yang terbaik. Tetapi perlu diingat, ruang yang direka adalah untuk klien itu sendiri. Jadi kita perlu mengutamakan apakah permintaan daripada klien itu sendiri. Kita perlu masukkan sentuhan kita itu dalam design yang dipilih oleh klien itu sendiri. Barulah design itu orang tak kata shot sendiri. So dalam konteks hari ini, Adam bukan seorang pastry chef. So itu adalah key penting untuk kita tahu apakah kerjaya beliau. So pastry chef ni definitely dia kerja on kita panggil tu bekerja mengikut shift. So shift beliau adalah pagi. Dan Adam ni ada satu ciri istimewa yang mana dia merupakan seorang yang sukakan travel, suka berjalan, suka mengumpul barang-barang daripada hasil koleksi daripada dia berjalan ataupun travel. Dan negara kegemarannya adalah Italy. Definitely sebab beliau bukan seorang pastry chef, so Italy definitely merupakan satu tempat yang paling digemari. Jadi untuk Adam, dia lebih suka untuk chill, untuk berada di rumah, chill sambil melihat Netflix, menonton Netflix. Jadi definitely saya perlu memerlukan satu space yang sesuai untuk dia menonton Netflix. The best part about him is dia menunggang skuter. Dan dia juga bukan seorang yang up to date dengan fashion. Dan salah satu kegemaran warna dia adalah kuning. So ini sangat menarik untuk seseorang menyukai warna kuning, sebab warna kuning tak semua orang suka, dan untuk menjadikan warna kuning itu sebagai sesuatu yang sangat harmoni dalam satu ruang, itu adalah tugas designer untuk memastikan warna yang digemari dapat di-infuse di dalam design. So dalam semua karakter yang ada, yang paling utama adalah dia bukan seorang yang organized. Kalau boleh dia nak semua benda berada dalam kabinet. So dalam ruang studio yang kecil, kita perlu memastikan yang setiap ruang tu ada untuk dia menyimpan barang-barang. Definitely barang-barang travel dia sangat banyak, dan dia juga suka membaca. So dia perlukan ruang untuk meletak buku. Jadi setelah mengkaji semua ciri-ciri yang ada pada Adam, so kita come out dengan satu konsep yang dipanggil Viva la Swift. So kalau kita tengok dekat gambar yang kita ambil, so konsep yang kita tekankan adalah Viva la Swift untuk menjadikan suatu ruang itu lebih stylish, face space, terang dan juga lebih organised. Sebab kita tahu Adam ni orang yang bukanlah millennial, tapi dia jenis sukakan sesuatu yang baru, suka something yang lebih terang, suka benda yang bright, suka fashion. So kita nak introduce konsep yang boleh suit dengan ciri-ciri khas yang ada pada dia. So kalau kita tengok dalam images yang kita ada, bagaimana saya cuba untuk masukkan warna-warna kuning tu di dalam design. Tak semestinya kita perlu buat satu dinding tu kuning. So kalau kita tengok furniture yang digunakan, accent furniture tu kita ada kuning sedikit. Kita tengok backsplash dekat dapur, kita pakai kuning sedikit. So benda ni akan menjadi lebih harmoni bila kita letak dalam satu ruang yang kecil. Dan untuk theme yang kita gunakan adalah modern contemporary. Modern contemporary satu konsep yang takkan lapuk di zaman, sebab Adam ni dia mudah bosan. So saya kena create satu design yang walaupun dah 2-3 tahun, dia still rasa benda tu masih in. So kita gunakan theme modern contemporary. So ada perbezaan antara konsep dan theme. Theme ni bila kita masuk rumah, orang tu kena faham. Orang biasa kena faham apa theme yang dia nak digunakan dalam rumah tu.
konsep ni sebenarnya designer je yang faham. Orang biasa dia tak faham pun konsep tu apa. So apa pun you letak dalam konsep doesn't matter. Tapi yang penting team, bila orang masuk orang tahu team tu adalah modern. So itu adalah team. So untuk dia punya mood board, so ini adalah range material yang kita gunakan. Kita akan gunakan sedikit warna-warna stick, grey untuk cement render, so fabric kuning, ada sedikit touch of orange, wood finishes dan juga ada sedikit aluminium punya finishes dan metal untuk mendapatkan keseluruhan design yang diperlukan. Kalau kita lihat dalam images yang kita pilih, ini yang saya maksudkan partition bertindak sebagai suatu ruang kabinet. So kalau kita dekat dalam bilik, so saya sediakan ruang kabinet yang juga berfungsi sebagai shelf, dan di other side dia akan menjadi bookshelf. So ini yang saya tekankan dalam rumah ni, kita perlukan ruang yang lebih banyak untuk menyimpan barang, tapi dalam masa yang sama berfungsi sebagai separator antara dua area. So kalau kita tengok finishes seperti wood grain yang kita akan gunakan pada cabinet akan memberikan impact yang lebih cozy. Dan juga pemilihan warna hijau juga digunakan untuk certain dinding untuk memberi kontras yang lebih menarik. So hijau ni akan digunakan pada dinding kepala katil. Ini yang saya katakan tadi, backsplash yang digunakan untuk warna kuning akan digunakan di sepanjang kitchen cabinet. So method yang sama akan digunakan pada area entrance. So di mana dia akan ada shoe cabinets, dia akan ada open shelf untuk dia letak dia punya helmet, dan kita akan tambah extra storage. Begitu juga untuk bahagian benches yang kita jadikan juga sebagai shelf. So it works in 2-in-1. Dalam kawasan yang confined space seperti ini, yang paling utama adalah bagaimana kita menggunakan space yang ada dengan mencipta ruang-ruang yang berfungsi, dua fungsi. Okay? So ini adalah konsep dan tim yang kita gunakan untuk rumah Encik Adam.